Dominica septima decima per annum. Salvete. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec est lectio Sancti Evangelii secundum Matthaeum. In illo tempore dixit Diesus turbis. Simile est regnum celorum tesauro absconditu in agro, quem qui invenit homo abscondit Et pre gaudio ilius vadit et vendit universa que habet, et emit agrum illum. Iterum, simile est regnum celorum homini negociatori querenti bonas margaritas. Inventa autem una preciosa margarita, habit et vendidit omnia que habuit et emit eam. Iterum simile est regnum celorum, sa gene mise in mare, et ex omni genere congreganti. Quam cum impleta eset, educentes, secus, litus, et sedentes collegerunt bonos in vasa, malos autem foras miserunt. Sic erit in consumatione seculi. Exibunt angeli, et separabunt malos de medio justorum, et mitent eos in caminum ignis. Ibi erit fletus et stridor densium, intellectistis e dicunt ei etiam ad autem ideo omni scriba doctus in regno celorum similis est omni patri familias cui profer de tesauro suo nova et vetera verbum domini en aquel tiempo dijo jesus a la gente El reino de los cielos se parece a un tesoro escondido en el campo. El que lo encuentra lo vuelve a esconder y lleno de alegría va a vender todo lo que tiene y compra el campo. El reino de los cielos se parece también a un comerciante en perlas finas que al encontrar una de gran valor se va a vender todo lo que tiene y la compra. El reino de los cielos se parece también a la red que echan en el mar y recoge toda clase de peces. Cuando está llena la arrastran a la orilla, se sientan y reúnen los buenos en cestos y los malos los tiran. Lo mismo sucederá al final del tiempo. Saldrán los ángeles, separarán a los malos de los buenos y los echarán al horno encendido. Allí será el llanto y el rechinar de dientes. ¿Entendéis bien todo esto? Ellos le contestaron, sí. Él les dijo, ya veis un escriba que entiende del reino de los cielos es como un padre de familia que va sacando del arca lo nuevo y lo antiguo. Palabra del Señor. Homo iastin ton uranon, cesauro que kruimeno ento agro, hon geuron anthropos ecripsen, kai apotes haras autou, pantajosa egei. καγιαγοράτσε η των αγρόν εκείνων. Πάλιν, ομόια εστίν και τον των ουρανών, ανθρώπο εμπόρο τσετούν καλούς μαργαρίτας, ευρών δε χένα πολύτιμον μαργαρίτεν, απελθόν πέπρακεν πάντα χωσα έιχεν, και εγορασεν αυτον παλιν ομοια εστιν και τον των ουρανών, σαγένε βλεθέισε E ist en genus sin agaguse, gen jote e epiton aigialon, καϊ καθίσantes sin elexan tacala eis ange, ta de sarpa, exo ebalon. Jutos esta y en tesunteleya tu y ayonos, exceleuson taijoi angeloi, Kai aforius in tus ponerus eg mesu ton dikaion. Kai balus in autus eis ten caminon tu pyros. Ekei estai, mos, ho clauz mos, kai ho brig mos ton odonton. Suinecate tauta panta, legus in auto, nai. Ho dei pen autois, dia pas gramateus, mas de teuceis, te basileia ton uranon, homo ios est in anthropo oico despote hostis ec valei ectu thesauru autu, ca ina, kai cae palaia, hologos tu curiu. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus, amen. Laudetur Iesus Christus.